Halo, ketemu lagi di channel YouTube gue. Kali ini gue mau unboxing standar tengah Kawasaki Pulsar 200 NS. Kemarin gue beli harganya tuh harusnya sih 400.000, cuman karena member ya segala macam lah, itu gue kena dikasih harga 380. Ini gue beli asli produk Kawasaki. Ada bedanya Kawasaki dengan produk lokal. Ini barang yang gue beli, ini asli Kawasaki. Sebelum gue lanjutin untuk unboxingnya, jangan lupa untuk klik subscribe dan like video-video gue. Dan jangan lupa nyalain loncengnya untuk pemberitahuan selanjutnya, untuk info selanjutnya yang bakalan gue kasih ke kalian, baik itu seputar motor atau makan atau sekedar jalan-jalan. Oke? Asli Kawasaki, bukan lokal ini. Ini yang akan kita lakukan ya. Stepnya ini penutup karet, penutup pernya, karet penutup per. Nah ini untuk penahan supaya nggak kena besi dari arem. Nah bedanya kalau di produk lokal dia tuh nggak dapet ini, karet penutup ininya tuh dia nggak dapet karet penutup per, jadi dia langsung per begini. Tapi yang tau gue ya, rata-rata sih begitu, dia nggak dapet penutupnya. Sama dapat ring, beberapa ring buat di bosing kalau nggak salah nih. Gue juga kurang tahu sih, nanti kita lihat aja bareng-bareng. Nah ini standar. Ini bolongan ini bikin nih supaya dia pas dia naik begini posisinya, dia yang ini nggak kena sama arem di atas, jadi dikasihnya ini, jadi nggak ketemu besi gitu loh. Nah kalau produk lokal dia nggak begini bentuknya, dia bentuknya tuh cuman kayak besi pipa panjang gini aja gitu ke sini. Dia kalau nggak salah agak panjangan bentuknya, kalau nggak salah tuh hampir mirip kayak bison sih gitu. Nih panjang gini, dia nggak ada ininya nih, nggak ada lempengan besi ini nih. Nah kalau produk Bajaj atau Kawasaki aslinya tuh dia pakai ini, ada ininya nih. Nah ini yang gue bilang mahalnya tuh di situ sih sebenarnya sih, dan barangnya susah banget dicari gitu. Sekalinya ketemu harganya ya lumayan lah gitu. Nih jadi yang kita dapat tuh ini per untuk dikaitkan ke sini nanti. Nah ini penutup pernya yang gue bilang di lokal dia nggak dapet nih, setahu gue nih. Nah ini karet penutup ini karet penahannya supaya nggak ketemu besi dengan besi. Nah ini gue nggak tahu nih ini gunanya untuk apa nih ringnya, nanti kita lihat pas kita pasang ya. Untuk bosingnya sendiri yang buat di sini nih, di motor tuh di Kawasaki Bajaj Pulsar 200 NS tuh udah ada, dia nempel di motornya. Nanti gue kasih tahu dia adanya di mana. Nah terus pemasangannya juga nanti gue kasih tahu gimana caranya. Jadi yang kita dapat ini aja, bosing dan segala macam udah nempel di motor.
Halo Wolfers, jadi ini adalah posisi dimana bosing yang sebelah kanan itu ada. Jadi tinggal lu buka aja, maka nanti bosingnya ada di dalam. Nah ini yang bisa gue tunjukin, buka dan dalamnya ini ada bosingnya, tinggal lu ambil dan masukin ke dalam standar tengahnya. Nah ini ada di posisi kiri. Posisi kirinya bosing ada di standar samping. Jadi lu nanti tinggal buka baut yang ada dua. Nah ini ada dua nih tuh. Ada dua baut. Nah baut yang paling besar ya, bukan yang kecil. Dua baut itu, yang baut yang belakang yang lu cabut. Nah di situ ada letak bosingnya. Oke, mungkin itu aja dari gua video unboxingnya. Next video gua akan ngasih tahu gimana cara pemasangan dari standar tengah ini. Oke, jangan lupa sekali lagi di klik, share, dan subscribe. Jangan lupa untuk video-video update lainnya dari gua seputar motovlog, makanan, dan juga jalan-jalan traveling gua. Oke, thank you.